nagtatagauran na, lalong mas masiraman paghigop nin mainit na kape. Alagad kung mauwot nindo na mag-level up asin makanamit nin area of flavors asin best brews, was nasa sarong mall sa Legazpi City huli tayaon dumanan masasiram na kape na tampokan Coffeepreneurs sa Albay para sa liwat na pag-arangkada kan Coffee Festival. Apat na coffee shops sa nagpartisipar naman digdi, arog kang 528 Ilawod East Cafe. Pira sa pigtampok ninda, iyuan mocha latte, pili sans rival asin Spanish latte na pira sa pinakamabenta nindang produkto. Igwaman sindang pastries asin refreshers na pwede nindong pagpilian. For the Coffee Fest, dito sa booth namin, nag-offer kami ng mga hot and then iced coffee-based drinks, and then meron din kaming refreshing drinks. So at the same time, nagbebenta din kami ng mga coffee beans and then syrups na kailangan din siya for the coffee. Daiman syempre nagpahurian mga kape kan brewers na swak for all season. Best seller po sa brewers po is meron po kaming brewers oat caramel almond po tsaka Spanish latte po. Meron po tayo ma'am na matcha, choco chunk and biscuit s'mores po. Nagbali man digdiyan Superlicious Bake Shop asin Alea Chocolates. Ang certified coffee lover na sa Crizel, ugma na may siring na aktibidad sa laog kan mall. Itong mga star na to, nakakaano siya na, ay may ganito palang ibang flavor ng kape. Tapos, sa mga ganyan pong madami kaming nakikitang iba't ibang flavor. So, naiinganyo din kami na bumili at matikman yung mga ibang lasa. Sigun sa manihamiento kan SM City Legazpi, obheto nindang makapagtaonin oportunidad sa mga saradit na coffeepreneurs na maibidaman ang mga produkto kaini na tunay na tatak uragon. July 1, 2024, kan liwat na mag-arangkada ang Coffee Festival, kung sa inan kape, pinadisan man in libreng musika asin arte. Madurar ang Coffee Festival, sundo sa July 31, 2024. Para sa mga baretang tatak Bicol, Camille Gonzales.